Ulibuha panamna na maurda Yesus Kristus henang deka bata paraga Bali ta acara pamaring ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang badat babaca na pulung malakata habayak. Al-ama maayong ta majaga mauri rahibiha ya karahimadi yaga menyema huhu anamu bama kahuru kara tahagamu bama poha pamelangwi ya nangaramu tarah na ya mauri buhang maya parangwi na pulungumu waga makanamu kahilu ranguraihi kara kapiak na nyema bama rangwi na pulungumu waga makalua kampi kumaka bampahlaku ya tamurukuma mula nemor Yesus Kristus dia kadika nakmanima. Amin. Ulibuha na renungan da terahinaya tadi kia walung ta buku renungan wasiat na judulna na tegor ni mauri walung ta kitab Amos kawudu patu bajaru namu lapa bajar habun tilu napa peta dada yayaka na bajaru hiwa na mawina na lingna nyua bak di paluai gimika kapori jeka werung tapa tadumi tapa pamulami bak di pamalele gimihaka da omami da pungi anggurumi da pungi saitunimi na pajapha kabala ia pak batauna dami balima lenyua Amosu kawudu patu bajaru hiwa uldad buha abidi badana manada ngunaha damu bamu bere nakaninu mulana nakaninu bana patakanya nama langutaka na peribahasa yayi panamu nade duta kapeku terime na tegoran kata akui na pajalada manga kata pakalunya na patada ditapatoma pataka kanyaka na tegoran mula na muda na olida taka mainggunane bana patuwainya na muruk na marahi kalunguna ta kitab Amosu kawudu patu bajar namu lapta bajar habul tilu yai napaihi tegoran ni mauri ta tau Israelu i mauri na tegori na tau Israelu mulana na pata ibadana nama dapat denung tahaga ni mauri na ibadana namu lali hamangati lali manadangi taka na kobu bali dapat imang ihina dawali ati mana bananamu ye mauri ya kana ul na petau malingara bana pahalaku ya na ibadana dapat imang artina dapat imang hasiluna bana pakalunya na patamorukuna padai mana na moruku tadroko ya kata jala imauri dana kaya mena pata ibadah na taung nau mula nau naka dina tegor hai mauri dada haro buma dada haro pia magandum da pungi angguru da pungi saitunu da pai mangwada di tauna nau ka ki mauri mula namunaha dangu kada pek haria wai nguwinaha taka bolu aha pake da kaduda angu dada tau manyawil na tegoran ni mauri dada haria ma ulibuhagu na tegoran ni mauri leiduta lewat ta olida atau lewat nutu baganane nama dadi bada pamalih harubu ba katiwu da kabala panamuway na da jala da duta duni mauri
tada ne banana muda. Da tada dabuha manada. Mai ka uli buha, kata kayi, kata hime tamakalung na tegora ni mauri, kapek aingguna na tamuru kuda. Amin. Malakata habayang. Hiluyaga mauri ba makhuru karat hagamu bampo hapa melanggu yang ngaramu. Manga meka parangu yang pulungum. Makareu konam kampamula madu game taati mania mahatau hatau karaka pia kuna bampa halaku ya tamurukuma. Dang kampek haria pagana kia kana madadi bamu tegor manyama kampek panama tungu tapulungum. Mula ni mor Yesus dia kadika napmanima. Amin. Dednau na kauldat buha na renungan terahinaya. Abi bula kinya bami like, subscribe, ya ka bami pabarinya. Ya ka taminauka, mera ka enak bami dikidumami, bami wewarnya na pulung, nyemi ya ka na ya ka be, mor Yesus na pameringu pamalalami. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.